Раздзоджы фӕзындзӕн райдзаст амбулатори. Бонмӕ дзы лӕггад кӕндзысты фӕндзай адӕймагӕн. Раздӕр цӕрджыты ӕндӕр горӕтмӕ цӕуын хъуыд се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Арӕхдӕр ӕххуысмӕ уыдысты, уадысты Беслӕнмӕ. Ныр сын хорз фадат фӕзынд. Сентябры адӕмӕн ӕмӕ дохтыртӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног бӕстыхай нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Райдзаст амбулатори къултӕ ног амад, сыгъдӕг агъуыстытӕм. Раздзоджы цӕрджытӕн тагъд рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ бакӕндзӕн нырыккон бӕстыхай, уыдзӕн дзы ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Амбулатори арӕзт цӕуы национ проект здравоохранение-йы фӕлгӕты. Хъӕуы цӕрджытӕн ацы хъуыддаг уӕлдай ӕхсызгон у. Раздӕр дӕр сӕхи ам дзӕбӕх кодтой, дохтыр нӕм ис, участковый дохтыр, фельдшер нӕм кусы, фӕлӕ-иу фылдӕр цыдысты Беслӕнмӕ. Ӕмӕ фадат уыйас нӕй Беслӕнмӕ рацӕуынмӕ, цӕрджытӕн кӕмӕ машинӕ нӕй, кӕмӕ цы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тыхстдзинӕдтӕ ӕййӕфтой. Ӕгайтма дӕр ма мах хъӕуы ахӕм рӕсугъд райдзаст амбулатори фӕзынди, ӕмӕ адӕмӕн бирӕтӕн кӕй фенцондӕр уыдзӕни ӕмӕ сӕ Беслӕнмӕ цӕуын кӕй нал хъӕудзӕн, фӕлӕ ахӕм бынаты сӕ низтӕ кӕй дзӕбӕх кӕндзысты, уый тыххӕй. Зозиаты Чермен Раздзоджы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй куы ӕрлӕууыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ архайы хъӕуы риссагдӕр фарстатӕ аиуварс кӕныныл. Баст сты сӕйрагдӕр социалон къабазимӕ, сӕ ахсджиагдӕртӕй иу у хъӕуы амбулатори сног кӕнын. Ныр объекты арӕзтад ӕрвылбон бӕрӕг кӕны. Баззади гыццыл цыдӕр куыстытӕ. Мидӕгӕй куыстытӕ уже арӕзт сты, фӕлӕ ма мӕнӕ кӕрт сбӕлвырд кӕндзысты кӕрты куыстытӕ. Асфальт, стӕй забор, ограждени. Мӕ йод уыдзӕн махӕн уый стыр лӕвар. Алы услови дӕр дзы уыдзӕнис. Дон ӕм бауагътой, мӕнӕ гъер газ скӕндзысты, гъер ма йӕм свет бауа. В общем, иу ныхасӕй, мӕнӕ сентябры кӕрон нӕ амбулатори уыдзӕн цӕттӕ. Ацы амбулатори хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ цалцӕггонд ӕрцӕуа. Бонмӕ медицинон кусӕндоны сӕ бон балӕггад кӕнын уыдзӕн фӕндзай адӕймагӕн. Бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ амбулаторийы рацарӕзтмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Айларты Емеля, Галина Григорян, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.